share, share, share. Because this is Investor Enogie. Share this video for me. Share this video. Do I look presentable? Okay, they say yes. Okay. Does Mama Nora qualify to be a mother? Does Mama Nora qualify to be a mother? Is a question. Yes or no? Is a question. Two question. Eko, ne eko yari no share no wife yoyo. Because today wetin I wan talk, I no wan make waste. No be say I come talk this kind thing wey people never fit hear before. At the end of the day, nobody go say they no share. Una share this video for me, I beg. I need like 300 share. Wa share, una give me love and like. Is Mama Nora really taking care of my child, my children? Another question. Is Mama Nora really taking good care, or abi wetin they say dey saga me na really truth? Una write am there. Is Mama Nora really taking care of these children, or wetin they say dey saga me na truth? I want to know today. May I know where I belong to. If na for a woman, for me to tell my woman, make it continue, make it try harder. Okay, she dey take care of them. For those of una wey know me when I take start this social media, and today, how many men Mama Nora don born for? I know this last question I wan ask una before I fire down. How many men Mama Nora don born for before she know me? How many men? I want to know. Share this video. Give me love and like. See, una just dey press that love. How many man? Only one. Shebi the rest na saga. Good. Shebi Yobesu, na me drag am enter saga, true or false? Una go answer me today o, before I go start to dey give am wutu wutu. Make you know say she be baby in the game of saga. Who drag Yobesu to saga? Who made everybody to understand that this woman is living a fake life? And who make people know say no be gbege get all the children? Abeg, una write am for there. Who deny, who make Iyobesu mama no collect money from Iyobesu hand? Who make, I want to tell una the reason why they say they no rest for my matter. If na you, you rest. Who make Mama Iyobesu, wey come Europe at the age of 14 years? Who make am? Im mama deny am. Who? Okay. Who go record gbege papa house wey dem say dem get money? Shebi your house suppose fine. If your papa die leave house for you as Omodion, shebi you suppose repair am. Who record that house come? If na you, all these things wey I just list so, person do you, will you forgive that person? Give me love and like and share this video for me. Story, story, story. Once upon a time, time, time. My people, wetin I wan talk so, Iyobesu go come and come debunk am. First and foremost, una know where Iyobesu, Eko ati ema, he have made a mistake. Una know why Iyobesu no dey ever dey want make people dey come your house if you dey do birthday. Iyo, gbege o, the small small cockroach rabbit wey e get for his house. 13 years old pikin wey be like 7 years. Who fit guess the reason? No, no, no. Okay. My people, na five reason na im make Iyobesu no dey ever dey allow make person come their birthday. Number one, Iyobesu get white man wey dey come that house, wey gbege know. Everybody say, "I'm listening." Share this video for me, abeg. Yet it tell me. Share this video for me, please. I repeat, everybody say, "My ears are open." Today, we are going to be preaching. E never reach when I want to shout, because if I say make I shout like this, e go spoil. You know say if I wan beat person, na me dey beat them very. I go read, I go record their papa. Nobody can fight with me. Go reach Frank, na me make them know say na 170 dem dey pay. Una listen to me o. Oyibo, my heater is so hot. I no be like that girl wey no dey. Oh, heater, me I off this heater. Heater is so hot, man. I suppose wear something. I think say everywhere cool just now. Yes, I've off the heater. Give me love and like and share this video. The white man wey Yobesu dey date, dey come that house come dey fuck Yobesu. Make go bring juju. Before Gbege put money for this girl head, a night to that day, Oyibo sleep with this girl. When they say man and woman dey stay together, then tomorrow we'll go do marriage. Gbege no be like that. Gbege was in camp. This girl dey with white. Till today, till tomorrow, Gbege know say white man come dey fuck Iyobesu. Dey join that house. Gbege does not have house address in that house. Tonight, my people, I will take this phone. This will not be say I wan cover my woman own. And everybody know say na here I dey 24/7. I dey pay my Wi-Fi bills. I dey pay everything here. I paid Vodafone. Na two Wi-Fi na I get for this house. First, wetin I want una do for me so, una pay attentively. Gbege need to dey come on live video every day. If Gbege no come on live video every day, una know say na truth I dey talk. Because Gbege no dey work. Gbege dey comot for house anytime Oyibo dey come that house. Those children are not happy. Those children are sadist. Iyobesu, who is Frederick Michael Heidelberg? The street number, I'll post it here now. But I no post the Oyibo name. You cannot get issue with Oyibo. Gbege, from today, if you know say I dey lie, I wan first carry una make I go show una my name for outside first. Na the Ago, that's my name. See, me and Mama Nora, na the same, as in two names, na im dey our bed. If they say Mama Nora address, that one na you, they'll still send me. But before I continue, please bear with me. Let me take this phone outside just to show you something. I don first show una before o, but today again, I go like make I show una again for a purpose. You get why? I want to take this one just for a purpose. Shebi una dey see am. I cover my woman own. This is na I don first show una this thing before o. You understand? So yes, I don first show una this thing. Okay, get why I dey talk am. Abeg, una share this video for me. Una give me love and like. Very important, abeg. Today saga no be just say saga, na truth I wan talk here. Nothing but the truth because of juju. My people, since I enter this house, when me and my owner enter this house, no be here for dey do live video, yes or no? Is there any day wey be say for 4 days, na only the woman, na only Mama Nora dey always dey come outside and never come out? No be here for dey do. My people, Oyibo dey assist Iyobesu for Heidelberg. Oyibo dey fuck person wey say don marry traditionally for Nigeria. Oyibo dey fuck this is Mumu Iyobesu for that same house wey Gbege come for dey fuck. Gbege house address no dey there. As we speak till today, till tomorrow, Gbege house address is still in camp. But they don carry am comot for Ingolstadt. Leave am for Heidelberg. Gbege dey that same city, but they are not living in the same house. My people, Iyobesu met this white man. In the year 2013, wetin I wan talk this night, Yobesu come and debunk it. 2013, now Yobesu know this man, this white man. To be sincere, they say this white man, he dey nice to Yobesu. But there came a time in his life, he now realized that this white man no fit born pikin again. He don already get children, but he no fit born again. Now he come tell the white man say, no, he want make he born for you, because normally he suppose born for that white man, but that one, because he no dey born again. The man get low sperm count, but he fit fuck, but na aqua vera. Now Yobesu come say no problem. Say he go date, but make he do am one favor. Now the Oyibo say, which favor? He say, abeg, he wan marry, but that one no mean say we no go fit still dey date o. That one no mean o. Say me abeg. Oyibo come first say, okay, no problem. Before Iyobesu met Gbege, Iyobesu dey go road work when he still get Oyibo. That time he get the first girl and the first boy, different two papa as at that time. Now I come know say na two children na Iyobesu don born for Gbege, no be one. I tell matter. Me togi, me atawe na two children na Iyobesu don born for Gbege. Two girls. The first one na different papa. The first girl na Igbo man, but the man don old. Na that one give Iyobesu document. This other one, na that Igbo guy wey I bring come that time. This Igbo guy, so if una remember, he talk one thing that time, say na because of this same white man, na no make am settle with am. Then, till today, till tomorrow, Iyobesu still dey fuck that white man. My people, more than dey see wetin women dey do men for this Europe. If I lie for wetin I wan talk so, there was a day Gbege have to stay in the parlor. Gbege dey bear things wey me no go fit bear for this life till the next life. Awa boko ni wey go use me change to church rat because he wan meet up to the needs. The bank card wey this woman take dey withdraw money, take go dey drop am, na this Oyibo na him get that bank card. His name is Frederick Michael. If he say I dey lie, make he snap, make he sure say, see the card be this one. You know, yeah, we see am here, see am here. Make he slot am in. The Oyibo na person wey get money. Wetin come happen? Last year, September, Iyobesu come get problem with Oyibo. If Iyobesu get problem with Oyibo, he go put the pepper body for Gbege body. Gbege no dey work. Iyobesu just newly go start cleaning job. And the house wey dem dey so, my people, ah, down here. Despite say government na dey pay for that house for Iyobesu, Oyibo na dey do spacer. Anything wey dem buy online, na that Oyibo dey do am because you see the fuck am. Hey! Iyobesu wey finish. Iyobesu wa full. Honestly speaking, my people, for a while now, I don ever see say he come say he go arrange food for table. He go say side chick and his wife. He go say make Gbege wear agbada. Una don see that thing for some time. Okay. When we saga am say make he change the chair, he change? No. If you want do live video now, you carry am, because Oyibo say no dey change. In fact, Oyibo fit enter that house anytime, any day. Oyibo fit enter that house anytime, any day. Na him make am the first one o, he say make nobody come him house. All him friends, he begin make problem with all of them. Make dem for no come him house again. Make people for no know am. Then he come dey use Gbege take dey cover. Since 2020, now this woman start to dey blow lie. Oh, wa blow, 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 blow. Oh, wa yo ge nyo na oh. If I come enter the matter, yes, na me find Iyobesu trouble because he lie, me dey lie, but he know too much. Me too, mo mo we me. That pretender wey she dey pretend, dey make people dey tap from rubbish. Today now, if you post, na im fake account you see dey talk say I tap from this blessing. All of them don run with us. Because wetin Yobesu be wan do a lot of men for this Europe na for women to dey drive their husband for outside, because why? Dem say go see gbege, and gbege, person wey get that kind house for Nigeria, wey be say jacuzzi na wa ran kan wa. Person wey no fit build the papa house. Una dey think o. Una dey think. Person wey no fit build the papa house, say e dash Hausa people make dem dey shit put. 616 people that is watching me right now. If na you, that 20, 20 euro wey dem dey really dey spray, sometimes dem spray 1,000, 20, 20 euro. Go go money. Say na real money. Gbege no suppose don repair that house. Make e do am, make e modernize am, make e give students, make dem dey rent. But because say na go go dem go dey take dey order. And before dem take from the real money, e dey first dey call a white man say e wan use the money take do content o, e na content creator o. If you just still count am, you go carry am go back. Then you come make am look rich, say na im money im dey use. That one na one. Two. If I talk this one, she go know who talk am o. But e no go fit all know the person, because why? E go hard for her to know this person, because yen wey yan gbara gbara ni. I no go even fit call the person. Even na man, whether na woman. Dem say no be so e be for real life o. Dem say if una see Yobesu for real life, e short. E dey even tall, come do camera, e come be like say e bold. Why e no go Eddie Murphy party? Come sing gbege. When gbege reach there, e no hold that bundle of 20, 20 euro, make e begin dey spray. My people, una, this one no be saga. This is just the reality of life. Because e no go fit spray, e know say Eddie Murphy head no dey house. E no fit spray fake money for Eddie Murphy. Eddie Murphy na egboa. And if you see the way gbege take dey drink for Eddie Murphy house, you suppose know say gbege no dey eat like man outside live video. Now, when you dey live video, na gbege dey chop am. Yobesu go dey preach am well. Give me more. Ẹ ya o kọ̀ lọ́la o. That àfi live video now. So ló bá parí rẹ̀. That's two. Three. Wetin make Yobesu no dey allow person come im house in case dem dey do birthday, oyibo your drive come hug am. Ha. If you be person, you go Yobesu house for birthday, like as people come my twins party that day now. One white man, you come, you hug my wife, kiss am. Ah, you go talk if you comot for there now. That make am. Third reason. The fourth one, make people no come know as dem reach. No be say you go by say, "I don't want problem o. Na as I reach o, na as I reach o, I don't want problem." If oyibo say you no want again, Yobesu go just dey cry. Abeg my people, una help me ask am. Which one he love for their two? And why dey use gbege take dey chop aduro for Facebook? They call, they say, if you see where this woman for dey cause gbege, if you see where Yobesu for dey cause gbege, go just quiet. Sometimes gbege go come still vex say, "Eh, na, no worry. I no follow you do that live video today." Go say, "No worry now. Hobby, hobby." Which one be hobby? Wetin matter? Mogili de la na na ni nowhere. Na content na. Sometimes gbege go go camp, wear blue knicker. Una see am that time. If una look gbege face here, una know say gbege is not a happy man. Na Facebook cover many things. Gbege is not a happy man. Then number 5. Shebi na abomination. Say man wey woman marry, wey don put money for him head, dey fuck another man. Dey fuck another man because say na whitey. Shebi na abomination. Okay. He say make Mama Nora. He say he no put space for you. Where Mama Nora go put space for your children? When e be say na one man, na he born all of them for. Who needs space? As I like sex reach. If I dey with you, your best, God no let me dey with you because that toto. No, no, no. This one no size that toto. Oh, ni dimi wu. Where? Your best. If I dey with you for don born like five, no be lie. Your own, the reason why you dey put space, no be the same papa. Your first daughter, you push that old man head away. Na me ebe, but you no ebe no so wo, but you collect the ebe, you hold am. You come meet another Igbo boy, Igbo boy, where you born this your boy for? Where you bring evidence, come outside, you come talk for live video. You want back with evidence. Who don ever try am for this live video apart from na me born Nora, that one na saga. Everybody know. Say na their present. That you born Nora. You be sukuyo. And another thing again, as you throw away that Igbo boy, what did you do? You stayed for years before you met Gbege. As you meet Gbege, now you say, "Now this one be my last bus stop." Three men, you be soon. You go come outside for live video. You go say you want advice. School you no gree go. You came to Europe at the age of God knows when. Till now, till tomorrow, I never see person wey go dey work, e go dey write for Facebook. Ewility, ewility. I don wake up, I dey go work now. Ewility, ewility. I don wake up, I dey go. If you want go work, go work. If you want do saga, do saga. People dey work for Germany, no be you start am. Your work na, we never see uniform for your body. You just dey tell us say you dey work with math. The Arabu wey dem say you born for, that one just dey one side. The reason why I no dey talk that one, that one, they say that one na mistake. Condom burst. You cannot accept the shame because you na for be mama black and white. Because Arabu fair. Now you just tell government say make dem just take, make dem dey compensate you every month. Iyobesu, these are the reasons why you can never allow people to come to your house. If not be say your fans dem worry regboto. How person go say wan spend $20,000 for pikin birthday? Now go see by myself pick am if una don cut live video. Then man wey dey try for your house, man wey dey suffer, dey bring money for a woman. The woman come dey say, "See Iyobesu, na see money, na lie." They are creating content. They do not know how to say it. Iyobesu is jobless. Gbegekia is Ohuarism. Gbegekia will allow a white man to come and sleep with his wife. Please, my people, I want Iyobesu and Gbege to come on live video for straight 2 weeks, every day, every blessed day. Not be only for daytime, oh. Like, we fit come 12 o'clock midnight. Because na saga all of us dey do. And if you not come, which means na truth. This saga must continue. You cannot tell the fans that your husband stays with you and at the end of the day, are you married in Dutchland? No. Go see Lolo now. Lolo say they help women in distress. Now, person wey dey junction, they help women in distress. Women wey they don pay their bride price, wey they don, oh, people don't know, they say they don marry. Lolo was single for 19 years. If they help women in distress, now last year, yeah, Lolo come go do marry. Iyobesu never do marriage. If you say don't do, make it post am. Germany no know them as husband and wife. So why are you fooling yourself? Saying that you need view, you need view, you need view, you need view. Germany no say you carry your Facebook. Germany no say you dey use money, you dey use Facebook till they collect money. Do Germans know that? Then we will get there one day. Edinburgh, oh yeah, oh yeah. Una neto una for the back. Watch that video now, me wala. Me I no go forget. Ke we bomb no. Eyan mama we u dia ne te me ko. The NATO. Where una for the best something. How una take dey enter the NATO and how una take dey come outside. Rubber, because they dey sell rubber for Germany. They go load rubber, load people wey they say they rich o. They go buy, they go load, they go load, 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 load. Sometimes they'll carry two, two for hand. They'll go dey pass Oyo there. Make people for not video them. After this live video, I'm going to post that one. Your best, and that one you want to shock, say no get don finish you. Gbege, they know the price for supermarket, but for Gbege turn price. They say na €1.99. Gbege say na €1.50 in get. As Gbege come see say black people dey back, Gbege come dey say my Sparkasse card is niche good. Your Sparkasse card not good. Wetin make you come go supermarket? You no know Dutch wey you wan speak well. One no soon. Your besu. Agwa hin agbo e. Or agbo e. Or agbe Gbege. Because I never see, una dey behave like spirit. Una dey behave like people when e be say they no even dey this life. I never see person wey wan do birthday. E go do am with just three papa, four children. Three papa, four children. Year to year, we no see sister for background, uncle, brother. They say Gbege brothers and sisters. This is your best, no dey allow them make they come. Things dey wey you wan swear put o. This Gbege brothers and sisters. This is your best, you no dey allow them dey come. Na food there for the greet each other. Our wife no come greet na. No say I no dey allow person make enter my house. Who you be? We no come talk say because say river dey kpai people, make we no drink water again, or motor dey kpai people, make we no enter motor again. You cannot just stop everybody from your house. Na there una for know say Iyobesu. Na cry dey cry if you don cut live video. Na cry dey, if they happy na say if they dey look am, if they see 700, if they see 900. Gbege come still learn one lie today. He say na him show my woman mama dey for the sell for market. Na lie. They contacted Frank. Na person wey send Frank my mother-in-law shade and wey go video my woman house. Na that person na still go video send give them Iyobesu, and we don catch that person. As we speak, the last daughter of Iyobesu is Otimizizi. Everybody say Otimizizi. Autism. I know the autism wey dey do the last born. You know the laugh. We don see that kind thing for life. Omomo gear. They don carry am go different kinds of hospital. Baby no dey laugh. If you carry baby go up, for it to do eh, eh, like my children. If you carry this one go up, you go say, very sad, omomo. The richest woman in Germany does not have a driving license. Igbege no get. The richest woman in Germany has never traveled out of Germany since she started to do Facebook. Maybe she say they dey Canada, they say they get document. Una travel. The richest woman in Germany never one day go restaurants. The way me and my man dey go restaurants, we come video say, look at where we are. We are just flexing. Una do, una wey believe in concubines. Una no believe in fake life. Una wey go dey put love and like, wey go dey tell am say e no get we dey. Na me be e no get we. E we dey there for market. Price am, you know how much for ewi. You marry man wey no dey presentable. Man wey be say if they carry go any appointment, because of you, you lose that job. Because of gbege, you lose that job. They don go pastor place. They don go native doctor place for baby to laugh. Baby no dey laugh. I want to ask you a question, my people. That one wey dey the last born, so you don ever see am say e laugh? Una ogie, Why you love and like me? Abeg, if e dey, una send that for me. That pikin never laugh once for him life. Omomo never laugh for him. Since they born that Omomo, na sadist. That baby is not happy. I wish baby dey talk. If I talk, say, who say me follow this kind place come? The senior daughter, Iyobesu don force that one make dey wash plate by force. Just because he want be big girl. Iyobesu say dey bake cake. 13 years old girl dey bake cake. Oh yeah, make people come go dey bake for your hand now. Give people contact now. Make your pikin do cake for them. Now down with cake. Now me now cake on that way. Because I never hear this one for my life. That is child abuse. You carry small pikin, small rat. You say make they do cake for you, make you dey eat. That pikin, the kind work wey they do for that house, una wey be adult no go do one. Women, put your hand on your head and say, "My father, my father, may I not be like Blessing Iyile, AKA Iyobesu." It's a prayer point. Put your hand on your head. "My father, my father, may I not be like Blessing Iyile, AKA Iyobesu. My father, my father, may I not be like," because the fake life is too much. The fake life is too much. When you see people wear too much, now Iyobesu be the CEO, managing director of fake life. If they want cash and here, it go follow here come outside. If they want cash and here, it go follow there. If they want cash and here, it go follow there come outside. Now, to the story of the day. My people, now wey they look me so, if you no chop, you go feel waka. You know, you say, abi you be so you do mo Maria. If you no eat, you go feel waka. Wetin be here? And na investment. Person wey never eat, e no get eye take put well for. Na woman wey dey happy go put well for head. Some women dey even dey barber their hair these days. Make water for dey enter. Iyobesu, you carry Brazilian hair, premature hair, human hair wey all those oyibo don die leave. You go say e dey sell am. People go say make they come dey. Una no see person wey wan endorse una business. Una say na Iyobesu. Wey lie go kpeme, go kpai children. Na he come say make he endorse your cream business. Clap for yourself. Iyobesu go use lie spoil that your cream. Your cream wey dey fair person. Agariyawo. Aye una dey gbege. Una wey dey go dey say make they endorse una product. Wari rere. But if una cry come out, say see wetin Iyobesu do, I go beat you and the Iyobesu. Nobody should endorse the Iyobesu. Iyobesu never endorse himself. Im mama, till today, till tomorrow, because of me, na so I dey lie. I plan for now. Share this video for me. Because of me, im mama, e no dey collect money from her. Money, 1 naira, area boy, run down. Let me just quickly go there, please. 1 minute, guys. Oh, Salobua, who do me like this? Oh, who do me like this? Una see Iyobesu. Eh, Enoge, you go far o. You go far o. You know wetin this boy do? You know wetin this boy Me and my mama, me and my mother, we turn enemy because of this boy. See, My mother reject my money. Mama wey suffer for me. Reject my money because of Una dey see the pains. Una dey see the pains. Wetin I don do, I don zanzan their life. This is the reason why they no wan rest. My people, I no be the family of Iyobesu. If me wey be outsider fit make him mama no collect money from her, is Iyobesu a good child? Is Iyobesu a good daughter to her parents? As my mama be now, you come say because of you, you no collect money from me. Or as my mama be now, you go say because of one person. Iyobesu no be the same mama money before. Na me come make Iyobesu. You no know say me don call that one. As I dey drop, na Iyobesu call. Then my mama say, Umu me gboto ne. Iya ya record very loud. I get it here. That be the pain wey she get. Let me play it again, guys. If na you, you no go forgive me. If na you I do this kind thing to, you no go ever forgive me. So if una see say Iyobesun Agbege dey shout for live video, make una know say I don frustrate them. My children, Enoge, you go far o. You go far o. You know wetin this boy do? You know wetin this boy and mama. Give me 100 share in this video. Because of this boy. My mother reject my money. Mama wey suffer for me. Reject my money because of Richard. Richard Osakaye. How does that feel? Another one dey o. Una go hear story tire today. This one go make una roll, una go dey laugh. Make una just dey share. Make una dey give me love and like. If na Iyobesun, you no go fit. No be lie o. The Iyobesun, you no fit. Ekwe. No na. Make una just dey share. Why share video na me wala o. May I go bring the thing come. Laugh go kpai una. I go laugh, eh, I go tire. Why damn you? This one, eh, na ya for know say Iyobesun dey lie. But na Gbege come lie pass. Ah, Gbege. Badona baba, eruku je di yapa. Egbege atore overi yewe. Una dey listen to better lie from the pit of hell. Sorry o, say I dey stress una or I dey delay una. May I first show una this one first. See their marriage o. E be like our papa that year, like 1992, like 1901. See people wey dey say they be Alpha and Omega. See them. They see them. I dey show una small small. I know say I don first show una before. Okay. Una see life from the pit of hell. Then you will see money in your account, okay? Don't cry. Send your account number. On a very good day, you will see money in your account. Okay? Send me. Don't cry. Send your account number. On a very good day, you will see money in your account, okay? Don't cry. Send your account number. On a very good day, you will see money in your account. Okay? Send me. Don't cry. Send your account number. Why e be say na when he woman, he yeye girlfriend dey laugh? Na that time I come say, "Don't cry, send your account number." I beg you, my people. Person wey say make dem send account number, make una see their papa house. Una see house. Yeah, dey suffer dey. Una see house o, make dey suffer dey scroll. See person wey dey say make dem send account number. Wa go wa. Wa go wa. See rich man house. Send your account number. On a very good day, you see the money. Not be tomorrow, not be later o. Not be tomorrow, not be later o. Send your account number. That boy wey Iyobesun dey with, wey Gbege dey call my son, see the real papa of the boy. Abeg, who don ever carry Nora like this? All those people wey dey use their mouth dey roho, na me born Nora. Who don ever carry Nora like this? So, this is the real father of that boy. And me and this guy now, we be best of friends. That's why I no dey gree make they insult the pikin. Because na this guy, na he bobolize Iyobesun take born this boy. Na see person wey una dey tap from. See fake papa for here. See fake papa. My people, una know say this shoe so, eh? When this boy wear, Iyobesun dey wear am. Eh? Now this shoe wey this boy wear so, na Iyobesun dey wear. Iyobesun give the pikin the shoe wey he dey wear, give the boy make he dey wear. Rich woman in Germany, make una see this thing wey I want to show una so. You know say I tell una today say I no want thing. Kiri kiri akudo ata. Iyobesun don feel where you are. That's where we'll stop for today. But make I show una something, I beg. Where I go be. Wa gbegbe. Wa gbegbe. Una dey see o. See the boy here. Una dey see the shoe. Na the boy be this o. Una dey see the shoe. Wa share video na wa la o. Wa re igie. Like, yeah, wa enjoy. Una dey see the shoe. Una dey see am. Una look the shoe well o. Okay, I wan show una the mama now. Okay, see the boy here. Give me I show una again. See this boy. Person wey see this boy no know say e dey vex. Boy, you be like a man. Person wey see this boy no know say e dey vex. This shoe, someone dey see you be go wear am yourself. Who get this leg? Una dey see the shoe. Una dey see the shoe. Hey, yeah, man, oh. Rich woman. Shoe wey Mama Nora wear go give Nora. God forbid. Una dey see am. How far, my people? With this, I have been able to convince you guys that Iyobesu live a fake life. Beware of people on social media. Me wey una see here, me dey lie o, I dey lie. But for me to come dey spray fake Google money, I can never do it. You wey be that woman wey dey watch Iyobesu dey bite hand, keep your hand for pocket. Me no go use hand bite your hand throway. Mistake bite hand throway. Your husband dey give you money as e reach. Manage am. Iyobesu no get. Iyobesu like frustrate. Who see her today dey talk, dem say see responsible woman. Irresponsible e go born for. Three ekia. Everybody say three ekia. E children, the way e take give space today, one dey 13, one dey 9, one dey 5, one dey 2. Your children are typical wey dem dey play with 13, 9, 5 and 2. Wa gbere, wa fi ẹ̀rín àná dey yo. Your children are game wey dem dey play with 13, 5. Na because say you dey born from one pillar to post. Na because say you come bring gbege come out. If you don still leave gbege, carry another man enter house na. Na based on social media now now. Because the day we no go see gbege, you know say social media no contain you. Gbege your be like push and start taxi motor wey dey go Olia. You can off at anywhere, they'll buy fuel put. If una see gbege, una know say gbege head no correct normally. Gbege is not happy. Gbege your newly enter Europe. Gbege never make money. Gbege never make nothing. You see Iyobesu. Iyobesu, you carry wahala follow this good boy. Till today, till tomorrow, my people. Na as matter be, na so matter still be o. Gbege papa house, e dey, una ask am na. Why you go say you give Hausa people? Na Hausa children papa born. See una jacuzzi. No, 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 no. They first dey dig ground for shit put. Use sand cover am for 2023. But you say na you rich pass. Oyibo don help una other things again. You say na you buy am for am. Yo, Salobame. If not be God wey go bless this person wey come tell me this thing now, we go see dey say na gbege do am. Gbege, wait o. Where you for dey work? Sometimes you say you dey work for where they for dey buy tire. You carry tire cloth wey they for dey sell tire, you carry wear. Then for yesterday, I see you on top of zinc gbege. I no understand. You na self-dependent man. That day now, I see you for where for the throway dirty. You say na work your day so you no go. I know say you dey work, bros. I no dey follow you dey adjura. Bros, brother, I beg. Brother, brother, I beg. You fit tell me which particular job you dey do. Because the way I take see you for top of zinc, you dey show top of zinc. Whether you dey carry go dey climb am o, whether you dey carry dey beg them, make they give you the shirt first o, just to prove to your fans say you dey really dey work o. I no know. We dey talk say gbege no who dey work. Iyobesu come your blow big lie. I know why you in my own. Iyobesu wey even wa yin na yin na. Before you enter work, now they say humility. Day go break, everybody go pray to God for to say another day. You go dey say humility. Na my matter, eh? Na I go drag you go where you no know. Yes, na me found na trouble. I no fit get when I take deny, and I never ready to stop. I go saga una, eh? Una eye go comot. I go saga una, I go saga una to the extent that no one leg go dey una body again before I leave una. Na me be that person. Because na una still use Via the Ebony take change to person wey come dey cause ogun. Via the Ebony, who look that one, you suppose pity that girl. E no dey find person trouble. Una carry Via come, una use am wipe ground. I no dey find person trouble, but if you dey do your mumu makeup, wey no dey ever dey fine, you dey throw away mask, dey give Lolo, dey give Enogie. That one wey no dey work, wey dey Germany. You dey throw insult, dey give different people. After you say, "Do you look me like somebody who is afraid of you?" Okay, you think say make me consider using direct dey talk to you. I need to drag you out, and I don succeed. Because before now, we dey pretend. Una you come dance, lie to people. They will say, "Jesus, he is the better man." You don see that kind of comments then? Okay, I don try for there. Now, una don dey do like me now. Na now I like am. Na now una dey behave like me. Na that talk, na go una go dey talk, dey go. Anytime una take that live video, if una say una stop saga, una view go. We do bet. Ta leve we he wa ta lo kian. And then we are when we stop saga, I no matter to no gain we today. 13 people go dey look you as fake. That one wey dey rub. Sit yourself down and check yourself. If na as you be, na so other women be. Responsible women dey their husband house wey born for one man. They no dey talk. People dey this journey wey get money, they get driving license, they get everything. They no dey talk. You never get license. Now you both dey fuck you, they give you money. Now you want be the black woman wey I say so you both dey fuck. You say man don marry you. All of them know say they dey fuck each other. If you beg one green oyibo now, go say, "Hello, my fucky." Oyibo go say, "Hello, my fucker." They dey fuck one toto. And if you see that your toto, as I dey tell you say they wear better cloth reach. For your mind, you say you skinny. So you na Korah now. See, I would dey marry two wife. Eh? I fit marry Korah. Or me born 10. But I no fit marry you even if you never born. You know why? Who see that your toto, he prick stand. That man fit fuck dog. I dey pity that your nyash. Anytime I dey see you, where that your wife say, eh? Oh, na, person like you now, person will say me you throw you for bed now. Now, wow, wow, break. Oh, boy, na poverty skin you skin you. That one no be rich man, oh no. That one no be Korah, oh no. Wear pants now. Korah no dey wear pants. Wear pants. Yobesu. No go be where you are, no devil wa. Yobesu no wa we we bo. Ye pants. Yobesu wear pants. Yobesu, you get pikin. If you insult my children, I insult you. Forget. All those ones they use me and you to the cash cruise. So presenter now they advise me. They no give, remove children away from me. Now your pikin. Now your pikin. Remove children away from me. Not be the ones who love me. Oh, God will bless Mommy J and J and one other woman again. The rest, where they top. Wow, wow, wow. Even Wagwanyo. I no leave Yobesu. When I go dey cry. See Investor Enogie now. E don tey wey I abandon this page. Now Yobesu, 14,000 now. Oh. When I start dey first, na 13,000. Yobesu, I don use it to get 1,000 followers for this page. This page don get star before. Now I don get star. E don get badge. I sack and swine. You sabi, you get sense. You wise, you not wise at all. Go see, you never finish for Yobesu. You dey open Arabu side chick. Who know you? Wey you dey open on that page? Wait, what value are you to the society? Wetin people fit remember you of? If you say you no dey do live video today, wetin people go take dey remember you? You know how many couple me don join together? You know people wey go see me for outside, I no go spend my 1 naira. They go give me beer tire. Say, "Yes, I don't buy me, my belle don full." Na do well. Ah, Ipa, you want your use laugh kill us. We never see una for where people dey once. The day where the Murphy want do birthday, e still write Mr. and Mrs. Vera Television. Your own, a man be Mr. and Mrs. Yo. As you say you be rich woman, you suppose get private jet for inside your compound. Wey go dey carry you dey go buy something for supermarket. No better cloth for your body. If you all wear that your shimi, your toto go just show finish. Ah, Udi Yisha. We down on Amuri Agmo. Ewe, A woman that cannot come outside on live video without makeup. Come outside on live video without makeup. You will be like devil senior wife. You will be like devil junior wife, not be even senior wife. You black. You want to carry man. You no carry man wey still light a little bit. Oh. You come go carry Kpakpamwaga. You even fair pass Gbege. Anybody wey see Gbege for night, if my children like Odion Awo can see am, they go just dey cry. Yeah? They go hold me. They go hold their mama. Bad children wey you born. Na so children be. Children wey be like Babiola. Emo, ugba oge mo. Why you oge do I stay your house. No come dey lie to us. Everybody dey lie, but you all too much. You all too much. Pikin wey you born na the last one, you no dey laugh. Ari emi nu ya wa mama e. Mo ama. Unu that oyibo no fuck you join that belle. When you get belle, omomo no gree laugh. Because the sperm wey omomo see for belle, omomo dey happy say he go be white person for rich life. Orisagbonya, omomo wa o lo, wa o. Una no can give that pikin Mimi. That is the best name for that girl. She is really Mimi or Mimi Wu. I never see people dey bear that name before. You are the first. Every other, they dey put Miami, Millicent. Sexy names. You always say Mimi because your pikin. Oh, Mimi Aore. Oh, Mimi Aore. Omomo dey happy say go fair finish life. They born momo, momo black from hospital bed come house. Happy birthday, mama. 2 years pikin be like 6 months. Omomo kuyere. In reality, they take your time. You know, they buy fresh milk for your children. Who know? Now 1.8 you dey give omomo make they drink. Now 3.5 me they buy for my children. Sometimes I buy 3.9. Oyibo dey say e too high. I say no, that is what I want for my children. My children, wey they go see, they happy. You no see how my children fair, light. You say I bleach my children, okay. Me you bleach your own. If you bleach me, me join that one, I go be me, me bleach. Oh God. Tell we everything about. Ah, he tell your mama. Your best, oh, go where? If you bleach that baby, go be me, me bleach. In fact, from today, you are Iye Kakose, AKA Iyobesu, alias Mama Mimi Bleach. Because who has who? What did that what? No see person carry come. Na Gbege wey go talk, talk, he go say, "Eh, I no know say na so we be o. O don no wa we." You do saga small, you go dey balo water put for belle. E dey always saga. Now they still dey look me. If not be say me funny, you say me for still dey see one view. Go see Esther now. If you dey live now, just man dey watch am. And if dey live video, you be like WhatsApp. You want me to confess? I want to confess. Now so you go be very soon. Now WhatsApp, you go be like say na WhatsApp you dey with your husband. One view, dey happy. I go make sure say I reduce you to zero before I leave you. You look me, look me. No know say trouble dey smell, dey follow me. I be like small pikin for your eye. I be like Buhari. I be like resemble town hall. Ah, Mama Mimi Bleach. Mama Mimi Bleach. Your baby is not happy with you. Gbege, you cause that child. Now you make that child dey cry till today, till tomorrow. Pikin dey call life. No know say where you want. I wish they see for heaven. Eh? Gbege not supposed to get pikin. Gbege. Normally, you not supposed to get pikin. Wetin wan make you get pikin? Who gave you pikin? Where did you see pikin? How does pikin affect you? Are you mad? Are you crazy? Ezuo. Wow, wow, wow. I'm a more bleachy. Go see the senior one now. You don't use that to spoil that 13 years old girl. If you dey where your friends dey for school, go say, "My mama is the richest in Germany." Oyibo go dey look am. The richest. I'm water bottle. Now they, our bale, ever water. Our bale, you. I will no more, more school. Water makes people too skinny. Can't you see as I am fine? 13 years old girl. You say you don dey do cake. The cake igbu wa wagbon. But so why you people are not do a befitting birthday for your children? Carry DJ. Now three cake I cut one day for this house last year. Three cake as it be their first year. Another come be second last year. You know, see DJ, I cook rice, egusi everywhere. People come celebrate with me, they go house. They no dey drink una drink. Una no dey drink person, you. Still yet, dem dey tell una say una be the best. I no know. I no know how una take dey be the best o. You don mingle with people, people don mingle with you. You dey alive. Mama Kako say, you dey alive. People don mingle with you. You do not mingle with people. And you say all is well. Matter no say hello, boy, man. All is well o. Hello? All is well. Now if person die, e no dey mingle with people again. People no go still mingle with am. Na only that one makes you say, eh. No be when you, okay, you dey alive, you no dey mingle with people. So what's the essence? Just go that side now. Make we all know say you no your dey this life again. See, everybody don dey call you Iye Kakosi now. See how the name take climb you in a minute. You say you like saga. I don use you to build my page. Investor Enogie wey I be don even abandon am. Now I say no, I no go beat you for Enogie is priceless. Now here I want for dey beat you from 30,000 to 40,000. Tomorrow, before tomorrow morning, e go reach 50,000. And I go use you to build this page. Now here I want for dey beat you. Make no one follow this page. You are too small. Well, I'll carry go, Enogie is priceless. Go dey beat. You go dey screenshot view, a view, a view. Okay, if you like, you get 1 million view. E change am. Iyobesu, as you come get the 60,000 view now, you say make you no born for three papa again. You fit deny am. Your children go grow tomorrow. Your girl go just look the last one. If gbege no dey there, go say, "Ogun dey kill your pa, Uzuala, Ogun, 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 Ogun." Is that not a disgrace? The boy go grow tomorrow now, dey curse the girl papa. Gbege go dey, "Stop fighting, stop fight." Gbege, you go suffer am at the end there. Because one day, they don grow, they fit use mistake take curse you for your present. But you carry me wey dey inside. Me won gbera and e go wipe Mujake. But Nora cannot grow tomorrow and insult Odion and Wokan and say, "Odion, Ogun Ogbera." You will not try it because they know they are of the same father and mother. Now you dey advise KO family. KO family can feed you for the rest of your life. Now this kind mumu person, the thing when I do you, I know say e pain you, and I'm ready to do more. See shoe. Okay, may I show na shoe? Oye wey born na dey. Shoe wey e wear, e go give the pikin make e still wear. Rich woman for Germany. Una can like tafia, tafia, tafia. Okay, now make I just post am here, una for dey see am well. Because the way I take do am, so e be like say una no dey see am like this. Una no dey see am like this. So it's better I just post it direct so that you people will be seeing it. Bros, not talk this one. Talk am tomorrow. Okay. Obewiri. I no talk this one. Me before I even come also. Oh, yeah. Hello, fine boy. How you doing? Gbege, come on here. Oh, Awagbon. Foolish money, plenty magolo for Merodo before you come, oh. Another man pluck am, oh, pemere, oh. Wagere shuma, oh. Wadame. Wagere shuma. He come by use jeans take cover him own for top. Make dem for no understand am. Iyobesu. Iyobesu, you know wetin you wan do for me? I want you to bring these shoes out tomorrow. Make it be two, we will believe. Iyobesu. May I delete this boy picture because me and papa no get problem at all. Oga, sorry, say I post your picture. I use am take do igiri. Thank you, sir. Share this video for me. Igbi Iyobesu ne. I don remove my friend baby. No see Anna. They say, "I beg, remove your friend baby." Because they no say remove gbege pikin. All of the oil azu. What you want to talk about me and Mama Nora? Eh? Wetin you wan talk for me and Mama Nora body now? We dey wan come talk say okay, you talk something. No, tell me, I want to know. No, tell me. See now, everybody dey beg me say remove your friend pikin. See, okay, Yobesu, see wetin I do you now. Yobesu, just watch. Fans, give me 250 shares. Hello, fans. I say, give me 250 shares. Ba beg iban. Eve we na bata. Yobesu. Ya, awari ye me bam, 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 bam. Yobesu, come and debunk all these things. See your leg. See, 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 see. Jeans dey throw away for your nyash. Person like you, if person too fuck you, you feel mess. Oma fuck you, eh. If person too over fuck you, you feel mess. Wetin wa name? Because you no get weight, you no get power, you no get strength, you no get, you are not physically fit. You dey see Korah, the way they shake him nyash. Big Korah, her Korah, her Korah. Go do like this, go do like this. Go. Make you do one now, if you no break. Oh, may I talk like Mr. Ibu? Did they give you man? Did they give you man? Say you be Korah. Woman like Korah here, they here gbe. May I talk like Charles Nnoji? No, man, no. He don't know. They look yourself like Korah. You dey look yourself like Korah. You are Korahese. Now you be this. Now you be the spirit body wey Korah go get if he don die. Make God let am live long. Na as you be so, na so Korah go be if you don go join your ancestor. That one, if you don live long. You wey dey represent Korah for spirit world. Na you be the Korah for spirit world. Korah Gbegekia for spirit world. He names your many. In yeah, in this ibugbe, many yet you were. If I say may I call you Gbegekia, oh, una dey game. If I say may I call you the other one, Waro. Imagine me yet you were. Yeah, Yobesu. 191 shares. New page, oh, when I new open, so new page. New page. Next time, eh? And if you make me vex, eh? As I use you to do this page, so you get one person page where I go use you do like this. Iwa ya where I keep page ya. Wetin no dey make your mimi laugh? Why your mimi be like person wey dey 6 months? Why your daughter dey do cake at the age of 13? You go dey do saga, your senior daughter go dey help you dey look children. Ew. Omo. Igbo kwenu. Kwezuenu. Kwezuenu o. Na pikin dey one side for Heidelberg o. Yeah, yeah, he go and jane. Egwan. Pikin no smart. The laptop wey they give your pikin, worry ye, mema emi e dey obo we. Where e come dey? Oh, wa wa gbon. Baba Olawe a married woman. You get oyibo wey come dey fuck you for house. Shebi I no go show you na my name now. Na so I go dey show na my name for the next even forever. I be Ago. Na me be Ago. I no dey hide down. Jamas know say I dey here with my wife and children. Now carry me go police station. Una say I no see my name for computer. Talk truth. Wetin they tell you say dey worry me? Wey make una say una dey go house. Wetin they tell una about me for the police station? Una for go do me. Wey make they come tell una say this one no be person wey dey follow dey make problem. Why? Why? Wetin they tell una for there? Na the craze. Wow, wow, wow. Yabo Olawe. Ari gbege ni gbege gbege kia no ni kia re wia. Stupid people. Now, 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 they no dey tap from una problem again. Are you tapping ya? Nobody wants to tap from rubbish again because agbawane. See my share now, my share don increase. You know share nothing. 229. I can even make it to be 1,000. But on my video, this is why I no want me to say for this live video. Una good night. Tomorrow, we come talk the girl wey Gbege dey hide the fuck. Gbege get single mother. Gbege has a single mother. When Yobesu no even know. Gbege get single mother. Wey Yobesu no know. Yobesu man wen. If Gbege, na there Gbege for the, na that one be Gbege rest of mind. But you will be that woman. If I catch your picture, I will saga you. For you to date waste being like Gbege, I go saga you, I swear to God. I go saga you. Tomorrow is another day. Thank you so much for the love. Please, guys, as una still dey here, so una follow me on Investor Enogie. Una share to una loved ones and family. Click on the notification bell so that when I'm live, you're gonna see me on Investor Enogie. Enogie is priceless now. Now, small small one dey do live video there. Now, yeah, now I for come dey do live video. I love you all. Stay blessed and stay safe.